ddechreuwyddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'r oedfa i'th ofal di ar holl ddydd y bydde di yn bendithio yn dod lawr ein plith. Arwain ni yn ein haddoliad. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. By'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Eich atgoffa am y cyfarfod gweddi misol ar y drydydd nos Iau o bob mis am hanner awr wedi 7. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd rhif 341, arglwydd Iesu, llanwd eglwys, a lan ysbryd di dy hun. 341. Darlleniad o'r Hebreaid y 4ad benod. Hebreaid y 4ad benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ofnwn gan hynny, gan fod a ddewyd wedi adael I ni fyned I mewn I warffwysfa ef, rhag bod neb ohonoch yn debyg I fod yn ôl. Canis I ninnau y pregethwyd yr efengil, megis ag iddynt hwythau, eithir y gair a glybiwyd ni bu fuddiol iddynt hwy, am nad oedd wedi gyd ymheri a ffydd yn yr rhaiau clywsant. Canis yr ydym ni yr rhai a gredasom yn myned I mewn i'r orffwysfa, megis y dywedodd y fe, fel y tyngais yn fy llyd, os ant I mewn I'm gorffwysfa I, bod y gweithredoedd wedi gwneithir seiliad y byd, Canis y fe a ddywedodd mewn man am y seithfed dydd fel hyn, ac arffwysodd Duw y seithfed dydd oddi wrth ei holl weithredoedd. Ac yma drachem, os ant I mewn I'm gorffwysfa I, gan hynny gan fod hyn wedi ei adael, fod rhai yn myned I mewn iddi, ac nad aeth y rhai a pregethwyd yn gyntaf iddynt I mewn oherwydd anghrediniaeth. Drachefn y mae I fe yn pennu rhyw ddiwrnod, gan ddywedyd yn Dafydd heddiw, ar ôl cymaint o amser, y megis y dywedir heddiw, os grandewch ar ei leferydd ef, na chaledwch eich calonau. Canis ped y gasau Iesu hwynt I orffwysfa, ni soniasau I fe ar ôl hynny am ddiwrnod arall. Y mae gan hynny orffwysfa, eto yn ôl I bobl Dduw. Canis yr hwn a aeth I mewn I orffwysfa ef, hwnnw hefyd a orffwysodd oddi wrth ei weithredoedd ei hun. Megis y gwnaeth Duw oddi wrth yr eiddo yntau. Byddwn ddyfal gan hynny, I fyned I mewn i'r orffwysfa honno, fel na syrthio neb yn ôl yr un siampl o anghrediniaeth. Canis bywiol yw gair Duw,
a nerthol, a llymach, nag un cleddyf, dau finiog, ac yn cyrheiddio trwodd hyd wahaniad yr enaid, a'r ysbryd, a'r cymalau, a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Ac nid oes greadur a'n amlwg yn ei olwg ef, eithir pob peth sydd yn oeth ac yn agored i'w lygaid ef am yr hwn yr ydym yn sôn. Gan fod wrth hynny i ni archoffeiriad mawr, yr hwn a aeth i'r nefoedd, Iesu mab Duw, glynwn yn ein proffes. Cynnes nid oes i ni archoffeiriad heb fedru cuddioddef gyda'n gwendid ni, ond wedi ei demtio ym mhob peth yr un funud yn unau, eto heb bechod. Am hynny, awn yn hyderus a dorseddfaen gygras, fel y derbynion drigaredd ac y caffam ras yn gymorth cyfamserol. Bydd y bendith Duw ar iair sanctau Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno o Dduw ein hoedfa yma i ddofal di. I ni'n diolch am bob un cyfle i ddod. I ni'n diolch am bob sil sydd yn dod o wythnos i wythnos. I ni mor ddiolchgar am y ffaith bod na sabath, bod na ddydd, un mewn wythnos o Dduw ein bod yn gallu dod a gosod pethau byd yma o'r neilltu a dod i geisio dy wyneb, i geisio dy bresenoldeb. I ni'n gallu dod i'th gwmniaeth di ac yn gallu dod trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn a wnaeth e trosom ni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y fraint yma ac yn gweddio o Dduw y bydde di madden ni nad ydyn ni yn manteisio mwy ar y cyfleoedd yma, nad ydyn ni yn dyheu fwy am y diwrnodau yma. O Dduw, diwrnod lle ni'n gallu dod i geisio dy wyneb, i ganu dy glodydd. O Dduw, gad i ni fod wedi dod, wedi'n paratoi ein heneidiau yn iawn ar gyfer y dydd, ar gyfer yr oedfa hon. I ni'n gweddio o Dduw am bob un ohonom yma ac rai sydd yn ymuno, bydde di wedi'n paratoi ni ac yn helpu ni yn ein paratoad. Ein bod ni'n dod i geisio dy wyneb di. Dod i bresenoldeb y Duw holl allu o creawdwr y byd yma. O Dduw, madden ni mor aml ein bod yn dod heb ystyried yr hyn i ni yn ei wneud. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni fod yn ymwybodol o ddfawredd hyd yn oed o Dduw yn ein plith. Gad i ni sylweddoli yr wyt ti yn un sydd yn holl alluog, yn holl bresennol. Yr wyt ti yn gallu gwneud unrhyw beth yr wyt ti yn ei ddymuno. Ac o Dduw felly, i ni yn gweddio, gad i ni fod yn ymwybodol, dy fod ti yma gyda ni. Gad i ni fod ar parchedig ofn yma yn ein celonau ni. Gad i ni sylweddoli bod ni'n dod i bresenoldeb un sydd yn gallu dod a'n bywydau i derfyn. Dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud, fod ein hanadl ni yn dy law di. Ac o Dduw, gad i ni sylweddoli fwy, mwy o ddfawredd, mwy o gariad, mwy o drigaredd. Gad i ni weld dy law di ar waith yn achub eneidiau o Dduw. Gad i ni wybod, i ni'n gallu galw ar y Duw holl alluog i wneud rhyfeddodau yn ein dinas ni wrth i ni weld y tyrfaoedd bore yma. Mwyafrif llethol os nad pob un heb ystyried ei bod nhw yn torri'r sabath. O Dduw, gad i ni i sylweddoli, rwy ti'n gallu dweud y gair, rwy ti'n gallu gorchymyn, rwy ti'n gallu peri y fydd na torfaudd tebyg unwaith eto yn ein gwlad ni, yn ein dinas ni. Ond o Dduw, torfeidd yn dod i di i geisio dy wyneb. Torfeidd yn dod yn aros tan bod na le i eistedd, i wrando ar ffordd a chawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. Ni'n diolch bod dyddiau felly wedi bod yn ein gwlad, ond blynyddoedd wedi hedfan heibio ers hynny. Ond i ni yn gwybod o Dduw yr wyt ti yn abal i ddod â dyddiau felly yn ôl unwaith eto. Ac felly o Dduw i ni'n gweddio, cawn weld y law di yn rymus ar waith, yr wyt ti'n abal i wneud y pethau hyn. Rho ffydd i ni i gredu a rho ffydd i ni ddisgwyl ac i ofyn. Madden ni nad ydyn ni'n gofyn fel ac y dylsyn ni. Madden ni bod na rhestr hir o bethau bach i ni yn dod ger dy fron di, ond mae na bethau mawr o Dduw i ddod ger dy fron. I ni yn gofyn i ti i ddychwelyd un plith, i ddod yn ôl i'r wlad fach hon. Y bydde di yn gweld yn iawn i dywallt y ysbryd arnom ni yma ac ar hyd a lled ein gwlad ni. Ac y bydd na rhai yn tystio erbyn diwedd y dydd heddi, dy fod wedi ateb ein gweddi ni mewn ffordd grymus, bod na niferoedd wedi troi
o'i ffyrdd pechaderus tuag at y ti, o'i tywyllwch tuag at y goleuni. Felly o Dduw tyrd, bendithion hoedfa yma, gad i ni deimlo dy fod yma gyda ni. Wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried ffordd i achawdwriaeth, gad i ni wybod dy fod hi yma ac yn gweithio yn ein plith ni. Bendithion ni nawr a diogela ni, arwain ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiannau ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch yn organu Emynau 645, a'i marw rhaid i mi ar hoi fy nghorff i lawr, oes rhaid i'm henaid ofnus ffoi dragwyddoldeb mawr. 645 gen i sefyll i'w chanu.
testyn o'r Hebreaid, bedwaredd benod, ar 2ad gyntaf, Hebreaid penod 4, ar 2ad gyntaf, ofnwn gan hynny, gan fod a ddewyd wedi adael i ni fyned i mewn i'w orffwysfa ef, rhag bod neb ohonoch yn debyg i fod yn ôl. Canis i'n unnau y pregethwyd yr efengil, megis ac iddynt hwythau, eithir y gair a glybiwyd ni bu fuddiol iddynt hwy am nad oedd wedi gyd ymheri a ffydd yn yr rhai a'i clywsant. Nawr, mae yna sawl un, siwr o fod dros y blynyddoedd, ac yn sicr yn ein hoes ni, ac tybiwn ni yn bob oes, ond i ni'n sicr wedi dod ar ei traws nhw yn ein hoes ni, sydd yn gwrthwynebu negeseuon tebyg i hon. Byddwn nhw ddim yn hoffi testyn fel yr un yma, yn sicr fyddwn nhw'n hoffi pregeth ar destyn fel yr un sydd o'n blaen ni. Hynny yw, rhybydd i fod yn ofalus, i wneud yn siŵr nad ydyn ni dim ond wedi gwneud proffes. Yn sicr fydden nhw yn llawn beirniadaeth ar ôl neges fel hon. Dyna yw patrwm pethau yn yr oes i ni'n byw ynddi. Ac ymhellach o ddiwygiad i ni yn mynd, i ni nawr bellach trwy'n fod 120 o flynyddoedd neu be bynnag yw ers y diwygiad diwetha yng Nghymru. Ac felly mae yna lot fawr o ddyfrio lawr ar yr efengil wedi digwydd dros ganrif. A gyda'r holl ddatblygiadau technolegol a pob math o bethau sydd wedi digwydd yn y wlad dros y ganrif, 120 o flynyddoedd, mae yna lot fawr o newid dros 20 mlynedd, heb sôn am 120 o flynyddoedd. Mae'r newidiadau yn anferthol, a mae'r newidiadau yn y ffordd i ni'n byw yn anferthol. A mae yna gymaint o bethau ar gael ar ein cyfer ni. Ac felly, chi'n gallu edrych ar yr oes i ni'n byw ni, edrych ar yr eglwysi, ac mae e mor anodd, ond yw e? Mae e mor anodd gallu gweld bod yr eglwysi efengyledd, dim yn sôn nawr am yr rhai sydd ddim yn efengyledd, wrth gwrs mae'r rheina'n ddigon amlwg, dyn nhw ddim yn credu'r efengil. Dyw capeli ar y cyfan ddim yn credu'r efengil i ni'n ei credu, maen nhw'n galw ni yn efengyls, yn efengylaidd, neu beth bynnag yw e, ac fe fydda nhw eu hunan yn cydnabod, dydyn nhw ddim yn credu'r efengil ni'n credu. Felly dwi'n ddim yn dweud rhywbeth mawr, achos mi fydda pob un yn cytuno gyda hwnna. Ni fydden nhw'n credu yn yr ail enedigeth, fydden nhw'n credu bod yna droedigeth, fydden nhw'n credu mewn rhywbeth goruwch naturiol. Felly does dim problem yna. I ni'n sôn am y rhai sydd yn honni credu y pethau hynny. Ac wrth edrych ar y sefyllfa ni'n gweld yn ein gwlad ni, heb sôn am fynd ymhellach dros y ffin i Loegr neu'r Alban neu Werddon, neu draw i Ffrainc neu'r Almaen neu le bynnag neu America, heb sôn am unrhyw le arall, yng Nghymru mi fyddech chi'n dweud, mor bell yw'r hyn sydd yng ngair Duw o beth i ni'n ei weld. Fydde pawb yn cytuno da hwnna hefyd. Fy'n dylsyn nhw. Ac felly, pan mae rhywun yn dod ac yn dewis testyn fel hon, ac yn bod yna rybydd fan hyn i ni fod yn ofalus, bod beth i ni'n proffesu yn iawn, dyw pobl ddim yn licio hwnna. Achos i ni nawr yn byw yn yr oes, mae rhaid i ni dderbyn unrhyw beth. A bron iawn, i chi'n cael eich temptio i dderbyn unrhyw beth, achos mae yna gynlleied o bobl yn dod bellach i ni'n fodlon derbyn unrhyw beth. Achos petawn ni ddim yn derbyn unrhyw beth, fydde neb yn y gynulleidfa, byddech chi'n dweud. Dyna pa mor driennus yw'r sefyllfa. Ond dyma beth yw'r realiti'r sefyllfa, mae yna adnod fel hon yn y Beibl. Mae'n dweud wrthyn ni, mae rhaid ni ofni. Ofni bod ni'n ffals. Ofni bod ni'n dod yn fyr. Gelwyr arno mi chwilio ein cylonau. Ond beth ych chi'n sylwi yw fe ddaw adnodau fel rhain o galon un, Paul, sydd â baich dros ei wrandawyr. Nid yw yn dod o gymhelliad o feirniadaeth. Dyna'r peth pella i ffwrdd o'r gwirionedd. Dyna'r tristwch, mae'r rhai, dwi'n gallu meddwl am
pentwr o flaen fy llyged yn fy meddwl I nawr, yr rhai fydden feirniadol o neges fel hon, a mi fydden nhw'n mynd gatre ac o gwmpas I bwrdd cinio nhw, mi fydden nhw'n cwyno am y bregeth, a mi fydden nhw'n anhapus am y bregeth, a mi fydden nhw'n meddwl fod y bregeth wedi dod o gymhelliad o feirniadaeth ac yn galed ac yn gul ac yn gas. Nawr, efallai mai felly yr oedd yn dod drosodd, ond nid dyna yw'r bwriad, yn sicr nid dyna'r bwriad gyda'r apostol Paul. Mae'r apostol Paul, mae ganddo faich dros ei wrandawyr. Roedd gan Paul gymaint o baich, na fydda neb yn golledig, ac hwn, na fyddai neb yn dod yn fyr o fod yn gadwedig. Dyna I faich, Dwi ddim yn fod yn gas, dwi ddim yn feirniadol, mae'n dweud wrth bobl, gwnewch yn siŵr bod chi wedi deall yr efengyl. Nawr, yn aml mae Paul yn gadarnhaol yn ei lythyrau, ond yma, ceir yr alwad am ofal. A mae'n dweud, mae angen I ni ofni, mae'n dweud, mae angen I chi ofni dod yn fyr. A dylsyn ni chwilio'n calonau I sicrhau yn bod yn sefyll ar sylfaeni cadarn. Dyna be mae'n dweud. Mae nid ar dywod I ni wedi adeiladu. Dyna I faich, Mae'n dweud, arhoswch am eiliad ac ystyriwch ble I chi'n sefyll. Dwi ddim am I ni amau yr addewid, a dwi ddim am I ni amau yr un sydd yn addo, dwi ddim yn dweud hynny. Mae am I ni weld ble ni'n sefyll. O, mae'n beth ofnadw dod yn fyr yn diwedd. Unrhyw faes. Dychmygwch rhywun sydd angen gafael mewn rhaff I achub bywyd. Allai'm dychmygu dim byd gwaith. Yr eiliadau olaf, petawn nhw wedi gafael yn yr rhaff, fydden nhw ddim wedi suddo, neu syrthio. Ond o'n nhw fodfeddu I ffwrdd o gafael yn yr rhaff. Ond ddim yn gallu cyrraedd. Dychmygwch y teimlad. Dod yn fyr, mor agos, ond dod yn fyr ac yn syrthio i'w marwolaeth neu yn boddi, oherwydd o'n nhw ddim yn gallu gafael. Mae dod yn fyr yn rhywbeth ofnadw ond diwedd. Ond, a gallai fe fod yn fater o fywyd a marwolaeth, ond fan hyn, mae e'n sicr yn fater o fywyd a marwolaeth, tragwyddol. Felly mae hyd yn oed yn fwy pwysig. Mae e mor bwysig. Mae e mor bwysig achos I ni'n sôn a ydyn ni wedi deall. Nawr, gai fynd cyn I ni fynd ymhellach. Fy'n ar rai, mi fydd yn dechrau pryderu ac yn ofni. Ond chi'n gwybod beth, dyma yw'r beth sy'n mor galanogol. Yr rhai sydd yn pryderu ac yn dechrau meddwl ac yn chwilio'u calonau mor aml, nhw yw'r rhai sydd wedi deall gan amla. Nhw yw'r rhai sydd wedi deall. Y rhai sydd ddim wedi deall yw'r rhai sydd ddim yn ofni. Sydd ddim yn cael adegau yn archwilio'r galon. Ac sydd yn mynd yn ffyrnig pan mae pethau fel hyn yn cael ei dweud. Ac nhw yw'r rhai sydd rhaid I chi gwestiynu a yw nhw wedi deall yr efengyl. Mae yna rhyw hyder yn yr oes foder. Mae yna hyder yn y broffes foder. Byddech chi bron iawn yn mentro dweud, dyn nhw erioed wedi cael unrhyw brofiad o gwestiynu. Ac ofni. A mae ei weld. Mae ei weld yn yr addoliad. Mae ei weld yn y broffes. Mae ei weld yn y ffordd ma'n siarad. I chi'n meddwl, nid hyder yr efengyl yw hwn. Rhyw hyder cnawdol yw e. Byddwch yn ofalus. Dwi dweud ein bod ni'n Gristnogion ddim yn ddigon. Dwi dweud ein bod ni wedi'n haeleni ddim yn ddigon. Wel, gadewch I ni weld. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ofn gwag yma. Yn an ail, ofnwch ffydd ffals. Ac yn an olaf yn drydydd, ofnwch y golled. Wel, yn gyntaf, yr un gwag, mae'r ofn gwag, mae'n dechrau y bedwaredd benod, ofnwn gan hynny. Nawr wrth gwrs, gall un ddod yn fyr o'r safon mewn sawl ffordd, ni wedi crybwyll hynny. Gall rhywun fod ymhell iawn o'r safon, neu methu o drwch blewyn. Ond dwi'n bosib, chi'n gallu dod yn fyr o'r safon, a bod yn bell o'r safon, neu bron iawn a chyrraedd y safon, o drwch blewyn, I chi bron yna, ond y reality yw, os I chi ddim wedi cyrraedd, chi wedi methu. Mathemateg, mewn arholiad, mathemateg, unrhyw arholiad, dydwch chi to hanner cant allan o gant yw'r marc pasio, a bod chi'n cael 49 a hanner, chi wedi methu. Os chi wedi cael 12 mas o gant,
chi di methu. Os chi di cael 49, chi di methu. Chi di dod yn fyr o'r safon. Ac felly, beth ni'n gweld fan hyn, mae dod yn fyr o'r safon. Mae'n gallu golygu lot o beth, ond un peth ni'n gwybod yn sicr yw, yn yr ystyr ysbrydol, nid o drwch blewyn i ni'n dod yn fyr, ond o ran ymddangosiad, mae'n gallu edrych felly. Mae Rhufeiniaid 3:23 yn dweud hyn, o blegydd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ni'n dod yn fyr o ogoniant Duw. Pawb, pob un. O'r eiliad i ni cael ein geni, mae pob un ohono ni yn dod yn fyr. Ond pan sonir yma am ddod yn fyr, falle bod rhai yn meddwl ei bod nhw'n agos, ac falle i bob ymddangosiad ei bod nhw yn iawn, maen nhw'n edrych yn Gristnogion, maen nhw'n neud y pethau iawn, maen nhw'n dod i'r cwrdau, ond yr hyn sydd yn wir yw ei bod nhw dal yn fyr o ogoniant Duw. Maen nhw dal yn fyr o'r hyn yw gwir Gristion. Ond maen nhw'n edrych yn iawn. Ond dyna'r broblem. Dyna yw'r broblem. Ond mae'r ysgrythyr yn rhybuddio ni bod yna lawer fydd yn dod yn fyr. Llawer fydd yn meddwl bod nhw'n iawn, ond fydd nhw wedi dod yn fyr. Ond dyma yw'r broblem. Mae'n ddigon rhwydd pan ni'n gallu gweld rhai sydd yn anffyddwyr, rhai sy'n dweud, nhw'n credu mewn Duw, dwi ddim yn mynd i gapel, ni'n gallu gweld 27,000 o bobl, ddim yn gweld pwysigrwydd mynd i gapel ar y Sul, ddim yn gweld problem rwystro, ni'n gallu croesi'r lôn i ddod i'r capel, ddim yn gweld problem bod nhw wedi wneud, ddim ystyried dydd yr arglwydd. Ni'n gallu gweld hynny, maen nhw fyna, ni'n gallu dweud, dwi nhw ddim eisiau cael eu cydnabod, fel rhai sydd yn credu'r Beibl. Falle bydd yna rhai yn crybwyd rhywbeth, falle. Ond sicr ddim o ddifrif. Ond fydd yna rai fydd yn mynd lot bellach na yna. Ac maen nhw'n ymddangos. Maen nhw'n honni. Maen nhw'n proffesu mwy. Ond maen nhw dal yn dod yn fyr. Efallai ymhlith reina, y rai proffeswyr yma, y ceir rhai sydd yn ofn o ryw fath, ond nid yr ofn mae Paul yn sôn amdano, neu'r awdur i'r Hebreaid yn sôn amdano. Mae yna ofn yna, ond nid yr ofn iawn. Mae nhw'n ofni, ond ofn wag yw i. Efallai bod nhw'n ofni nad yw ei crefydd yn ddigonol, ac felly ymdrechant i weithio ar yr elfennau crefyddol, allanol, gweledol yn ei crefydd nhw. Maen nhw'n gweithio ar y peth. Falle bod nhw'n credu bod yn bwysig ymunod ar ryw bwyllgor. Eisiau bod yn fwy crefyddol. Ymaelodi, wrth gwrs, bedyddio, ymaelodi, bod yn rhan o ryw waith, falle ryw beth elusennol, efallai yn helpu gyda'r henoed, falle bod yna ryw gyfarfod misol a bod yn helpu, a falle pobl eraill, a falle mynd a casglu bwyd ac yn y blaen. Lot o bethau da, dim bethau drwg, ac yn dod yn ran weithgar o'r capel. A mae'r capel yn weithgar iawn yn y gymdeithas efallai. Falle bod nhw'n neud lot o bethau da, sneb yn cwestiynu y pethau da maen nhw'n neud. Ond falle bod rhaid i dechrau ofni a wedi cymharu hunan ar rhywun a teimlo am y rai fi'n neud ti bach mwy. Dwi ddim wedi wneud digon, dwi ddim yn teimlo'n iawn o'r peth, mi eisiau fi wneud mwy. Ac felly maen nhw'n cynnig i hun i wneud mwy o dasgau. Falle bydd yna rhyw weithgaredd ar fore Sadwrn neu nos Iau neu pryd bynnag yw i. Ac wrth gwrs yn y byd efengyledd, allech chi mentro bydd hwnna chydig bach mwy. Y math yna o beth a cwbl o bethau eraill, falle roi tractiau allan neu beth bynnag yw e. Lot o weithgareddau. Falle ymuno gyda pobl i ganu neu beth bynnag yw e mewn rhyw le henoed i ni wedi wneud na sawl gwaith. Mae'n hyfryd a mae'n beth da i'w wneud. Ond falle mai dyna beth dwi eisiau wneud. Falle bod fi'n teimlo rhaid i fi fod yn fwy crefyddol. Rhaid i fi wneud mwy o weithgareddau. Ac os mewn cylch efengylaeth, bydd yr gweithgareddau yn fwy efengyledd, efallai gyda ryw naws ysbrydol i'r peth, ond yn meddwl mae rai fi'n wneud mwy, achos ni'n ofni na dwi'n wneud digon, ac felly dwi'n wneud mwy. Cymharu hunan ag eraill ac yn ofni na dwi'n nhw, cweit fel nhw. Gweithredoedd da yn bwysig.
Maen nhw'n meddwl, mae rhaid I fi wneud mwy I fod yn dda I bobl. Fi wedi clywed am bobl, ni'n gwybod hwn, nath rhywbryd dalu y toll I mi yn croesi'r bont o Loegr I Gymru. O rwy'n ymlaen I wedi talu. Dwi'n gwybod sy'n camgymeriad oedd ond dwi wedi clywed yn ôl pob sôn, mae yna rai pobl, maen nhw yn mynd ati a maen nhw'n gwneud un gweithred dda y dydd. Mwyn rhannu'r cariad yma. Nawr, dwi'n am yn beth drwg. Ond efallai bod nhw'n neud achos nhw'n teimlo, mae rhaid I fi ddangos rhywbeth fy mod i'n berson da. Ac felly dwi eisiau dangos Felly dwi nhw ddim yn mynd I wybod fy mod pwy ydw I, a dwi'n neud rhyw weithred da, a wedi rhoi talu'r toll mwyn nhw gallu fynd trwyddo. O, dim syniad I fi pwy oedd y person. Falle mai dyna beth oedd falle camgymeriad dwi'n gwybod. Falle helpu mewn mannau elusennol. Mae'n gallu neud ni teimlo lot yn well yn diwe. Wrth gwrs, mae angen gwneud y pethau yma, ond ambell waith I ni'n ddibynnol, ni'n ofni. Falle bod na ofn yna, nad ydw i'n gwneud digon, felly mae rai fi'n fod yn fwy allanol a gwneud mwy I helpu elusennau a pobl tlawd a gwledydd sy'n dioddau. Ac wrth gwrs, mae na elfen bod na bet da yn hynny yn does. Mae rhaid bod yn bet da, bod ni eisiau helpu pobl eraill. Ond mae na rai pobl sydd yn teimlo, rhaid I fi, dwi'n ofni, nad ydw i'n ddigon crefyddol, efengylaeth crefyddol hyd yn oed. Mae rhai'n dweud dwi ddim yn mynychu capel yn ddigonol, ac felly dwi'n mynd I fynd yn amlach. A mae rhai oedd yn mynd pasg a dolyg, ni'n mynd gweld na bellach, ond mae rhai'n teimlo mae'n rhaid fi fynd amser pasg. Ond mae rhai falle'n barod yn mynd amser pasg a dolyg ac yn mynd I gapel yn reit ffyddlon. Ond falle'n sylweddoli, dwi ddim wedi mynd bob nos Sul, efallai fi'n mynd I ddechrau mynd nos Sul, os oes na gwrdd nos Sul I gael yn y mwyafrif o llefydd bellach. Mae rhaid fi fod yn fwy crefyddol, mae rhaid fi fynd I capel yn amlach, os oes cwrgweddi fi ai o dro I dro. Neu ddarllen y Beibl. Neu addo yn wythnosol, eistedd lawr a darllen y Beibl. Falle ddim yr oed wedi eistedd lawr a darllen y Beibl ar ei pen ei hunan. Ond nawr maen nhw'n wneud yn wythnosol. Ddim yn meddwl, a falle feddylen ni'n wneud yn ddyddiol, ond falle bydd rhai meddwl, os na I ddarllen y Beibl bob dydd, fydd hwnna'n well. Wrth gwrs fydd e. Fe ddyle pob Cristion darllen y Beibl bob dydd, a gweddio bob dydd, a dod i'r cwrdau drwy gydol y Sul, ac I bob cwrgweddi. Ond mae rhai yn ofni nad yw I bywyd nhw'n ddigon crefyddol, ac felly maen nhw eisiau gwneud mwy o'r pethau yma. Fydd na rai yn rhoi pwysles ar y cymyn. Oes pwysigrwydd cael cymyn, wrth gwrs bod na, ond fydd na rai yn rhoi y fath pwysles arno fe, fe bethau iachawdwriaeth nhw'n ddibynnol arno fe. Rhaid I fi cael y cymyn. Yn yr Hen Testament, pan oedd yr Iddewon yn aberthu anifeiliaid, byddant yn rhoi llawer o bwyslais ar reidrwydd yr aberth. Pobl crefyddol, debyg I ni, cymyn, falle, bedyddio, dod i'r oedfaon, helpu'r henoed, helpu elusennau, beth bynnag. Yn yr Hen Testament, o'n nhw'n cael aberthu, o'n nhw'n lladd yn ifael, ac o'n na rai yn gweld mor bwysig, ac maen nhw'n iawn, mi roedd yn bwysig, ond o'n nhw'n edrych arno yn y ffordd anghywir. O'n nhw mor llym yn ei rheolau am yr aberth. Ni chi'n gallu dychmygu rhai yn cadw at bob canllaw yn yr aberth, yn ofalus iawn, yn ofni, yn sicr yn ofni, gwneud camgymeriad, ac, sylwch hwn, mi fyddan nhw siwr o fod wedi cwyno os oedd un cam yn ymddangos yn anghywir yn yr aberthu. Roedd yr aberth mor bwysig. Nhw'n cadw'n llym at yr aberthu. Ond doedden nhw ddim yn Gristnogion. Doedden nhw ddim yn blant I Dduw. Ond roedden nhw eisiau'r aberth. Ond nhw eisiau gweld y gwaed yn llifo. Achos oedd y mor bwysig. Achos croesi bysedd, cyffwrdd pren, a berthu anifael, bydd yn plesio Duw. Dyna'r feddylfryd. Roedd rhaid iddyn nhw'n wneud yr aberthu, achos o'n nhw'n meddwl, dyna yw crefydd, bydd Duw yn hapus fod mod I wedi aberthu. Allwch chi ddychmygu rhain yn yr oes fodern, be fydden nhw'n wneud, petai yr offeiriad, neu pwy bynnag, ddim wedi gwneud rhywbeth yn y drefn iawn ar yr amser iawn. Yn yr oes fodern, be fydden digwydd yw hyn, fydden alwad ffôn. Neu ar ôl I chi bregethu a dod lawr y grisiau lawr fan hyn, a cerdded allan, fydd na rhywun dweud, gai air fach da chi, dwi ddim yn hapus gyda rhywbeth ddwedwch chi yn yr oedfa heddi. Dwi ddim yn hapus gyda'r ffordd gwneithbwyd y drefn. Neu falle, os nad ydyn nhw'n ddigon
ewn i gallu dod lan atoch chi a dweud yn y person mi fydd na alwad ffôn neu yn yr oes yma beth sy'n wir yn dda yw e-bost neu neges destun. Fydd na rhyw e-bost yn dod a fydd na baragraffau yna ac yn dweud dyw hwn ddim yn dderbyniol. Ni wnaethoch chi wneud yr oedfa yma yn y drefn gywir. Wnaethoch chi hyn ar y dechrau, mae hwnna'n anghywir. Wnaethoch chi hyn yn y canol, dwi ddim yn hapus gyda hwnna. Ar ddiwedd yr oedfa, dwi ddim yn licio hwn achos dwi ddim yn credu fod yn iawn. A falle ffeindio nhw rhyw hanner frawddeg mewn rhyw adnod, rhywle yn y Beibl, allan o'i gyd-destun fydd yn cyfiawnhau ar hyn maen nhw'n ei ddweud. Mae'r aberth mor bwysig. Rhaid i ni wneud yn iawn. Chobeth y Spurgeon am rhain. Wrth bwysleisio pwysigrwydd yr aberth, fe ddywedodd Spurgeon, ni welant aberth. Dyna'r broblem. A dyna'r broblem i ni'n gweld heddiw. Dyna pam mae pobl yn gadael capeli mor aml heddi. Maen nhw'n gweld bod pwysigrwydd yr aberth, ond nid yr aberth. Neu fydden nhw ddim o'r gas yn ei ebyst. Fydden nhw ddim o'r gas yn y ffordd maen nhw'n trin. Mi fydde gras i'w weld. Ond beth i ni'n gweld yw hyn. Maen nhw'n gweld bod angen aberth, ond dyn nhw ddim yn gweld yn yr Hen Testament yr aberth. Doedden nhw ddim yn gweld Crist. Dyna'r broblem. Nid Crist oedd bopeth yn nhw. Crefydd oedd eu crefydd nhw. Doedd e ddim yn berthynas â Duw. Mae hwn yn frawychus ond yw e. Mae'n siglo chi, mae'n siglo i baratoi. Credwch i fi, mae'n siglo fi i baratoi pregeth fel hon. A tybio ni, roedd Paul hefyd yn llawn ofn ond roedd baich gyda fe dros reina. Roedd yn edrych ar yr aberth ond ddim yr aberth. Roedd e am iddyn nhw ddeffro. I chi'n sylweddoli, dydych chi ddim wedi deall yr efengyl. I chi'n chwarae gyda crefydd. Neu falle ath ymlaen a dweud hyn. Roedd rhai yn yr Hen Testament yn sicrhau fod gwaed yr aberth yn llifo ac yn dweud pa mor bwysig oedd i cael y gwaed yn llifo, ond ni welant y gwaed. Wrth iddyn nhw aberthu, doedden nhw ddim yn gweld yn yr Hen Testament pwysigrwydd y peth oedd edrych ymlaen tuag at y Meseia. Doedden nhw ddim yn edrych i fyny yn dyrchafu llygaid tuag at y mynyddoedd. Doedden nhw ddim yn edrych tuag at Duw. Roedd e'n grefydd. Roedd e fel y bwrdd cymyn. A chi gallu gweld o'ch blaen chi. Ac roedd e'n rhywbeth i ni'n ticio bocs. I ni wedi llenwi'r cwpanau gyda'r diod. A ni wedi rhoi bara ar y top. Ni wedi rhoi y mas ac i ni'n bita ac i ni'n yfed. Ac i ni wedi wneud ac nos nad i chi'n rhoi yn yr union ffordd mae'r person yma'n hoffi neu beidio. Fe fydd na gwyn yn dod y bore nesaf. Ond yw'r rheina ddim wedi gweld yr aberth. Maen nhw mor llym a reolau. Dyn nhw ddim yn edrych at Grist fel yr aberth am ein pechodau ni. Ni edrychant at waed Crist yn llifo mae ddeiant ein pechodau ni. Fel modd yn cael ein golchi yn llwyr lan yn ei waed ef. Wrth gwrs i ni eisiau gwneud popeth yn iawn, ond dyma'r golwg i'r un ysbrydol, i'r un sydd wedi deall, mae lygaid ar Grist ac mae'n dweud, rwy ti wedi marw ar y groes, rwy ti wedi golchi fy mhechod i ffwrdd, dyma'r fe unig obaith i. A dyna lle mae'r llygaid fyna, dyna le mae olwg nid oedd rhyw person di wneud yn y drefn iawn neu beth bynnag, mae olwg ar yr aberth. Roedd llawer o bwysles gan yr Iddewon gynt ar y seremoniau allanol, y glanhau, yr ymolchi. Roedden nhw mor grefyddol, mor ddeddfol yn yr ymolchi ar gwahanol bethau rhaid nhw lanhau. Ond ni welant yr angen am y newid yn eu calonau. A does dim byd wedi newid, nag oes? Does dim byd wedi newid, yr un yw'r broblem heddi. Hyd yn oed yn yr ychydig sydd ar ôl sydd yn ceisio rhyw fath o grefydd. Mae e wedi mynd yn grefydd fel pob crefydd arall. Joel 2:13. Arhwygwch eich calon ac nid eich dillad.
Mae mor rhwygo'r dillad. Os rwygai fy nillad, fe fydd pawb yn gweld pa mor gostyngedig ydw i. Os rwygai fy nillad, fi pawb yn meddwl, dyna un sydd yn teimlo'i bechod. Os rwygai fy nillad, fe fydd yn tynnu sylw. Ond be mae Joel yn dweud, rhwygwch eich calon. Na, mae hwnna'n fater arall. Mae hwnna'n rhywbeth ysbrydol. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth mae pawb yn ei weld mor amlwg. Wrth gwrs, fe fydd pawb yn ei weld yn y ffordd ni'n byw. Ond dyna'r broblem. Fel mae'r emynydd yn dweud, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna le ni eisiau cyrraedd. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna beth sy'n mor bwysig. Dyna yw gwir grefydd. Mae angen ofn. Oes, dyna beth i ni'n gweld yn y ddwy adnod gyntaf yma. Mae angen i ni ofni. Ond nid yr ofn dwi newydd i ddisgrifio. Dyw'r ofn yna ddim yn ddigon. Mae hwnna'n ofn nad ydw i cweit yn ddigon da. Mae'n ofn be mae pobl yn meddwl amdana i. Mae'n ofn be mae pobl yn gallu gweld. Yn hytrach na'r ofn iawn. Gydewch ni symud ymlaen. Ofnwch ffydd ffals, mae'n dweud. Na ddarllen y ddwy adnod eto. Ofnwn gan hynny, gan fod a ddewyd wedi ei adael i ni fyned i mewn i'w orffwysfa ef, rhag bod neb ohonoch yn debyg i fod yn ôl, neu dod yn fyr. Canis i ninnau y pregethwyd yr efengil, megis a gyda'n twythau, eithir y gair y gylbiwyd ni bu fuddiol iddynt hwy pam, am nad oedd wedi ei gyd ymheru a ffydd yn yr hau a'i clwsant. Dyna pam bod e'n ffals. Fe ddywed Paul wrthym, yr hyn y dylsem ofni. Yr hyn dylsem fod yn ofalus ohono. Ofnwn na fyddwn yn derbyn y gorffwys yr addawyd gan Iesu Grist. Ofnwn y byddwn yn dod yn fyr o hynny. Ofnwn nad oes gennym y ffydd a chybol wrth i ni glywed yr efengil. Ofnwch bod chi'n eistedd yn gwrando, ond nad oes gwir ffydd gyda chi wrth wrando ar yr efengil. Ofnwch hynny. Dyna beth mae'n dweud mae'n rhaid chi ofni. Mae modd cael ffydd sydd yn weithred. Ein gweithred ni o gredu rhai pethau. Ond nid yw'r ysgrythyr, nid yw gair Duw am weld ffydd yn ein teimladau ni. Dwi ddim eisiau gweld hynny. Nid yw am weld ffydd yn ein hathrawiaeth hyd yn oed y gred uniongred. Gallwch chi ddod fan hyn a dweud dwi'n credu'r cyfan chi newydd dweud. A falle chi gael llyfr a dweud tic, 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 dwi'n credu'r cyfan. Ond be mae'n dweud fan hyn yw, mae rhaid ni ofni bod ein ffydd yn ein hathrawiaeth ni hyd yn oed. Gall unrhyw un gredu yr athrawiaethau cywir. Ond fe allai fod yn ffals. Mae hwn yn frawychus ydyw e. Mae'n siglo chi, mae'n dychryn chi, ond fi'n gobeithio i'r gwir Gristion fydden nhw'n gweld mewn ychydig bach nawr. Na, dwi ddim mor frawychus, mae'n rhywbeth hyfryd yma. Mae'r rhybydd yma ni ofni mor dda, ond y rhai sy'n gwrthwynebu hwn yw'r rhai sydd ddim wedi deall. Y rhai sy'n mynd yn grac, y rhai sy'n mynd gatchac yn cwyno am y peth, y rhai sy'n feirniadol, rhai fydd yn anfon i e-byst, pob math o bethau, neu marcho mas a bit o chwelu to. Y rhai hynny, falle yw'r rhai sydd ddim wedi deall. Y rhai sydd tipyn bach yn bryderus i ni'n llawenhau. Rhai lle mae celon nhw'n dechrau curo, chydig bach yn gyflymach pan mae'n adnodau fel hyn yn dod, achos dyna fel dylen ni fod. Fe ddylen ni fod yn ofni. Ofni bod ni'n dod yn fyr, ond bod ni'n gweld mewn munud beth i ni fod. Am nerth sydd yno. Am addewidion sydd yr rhai sydd yn berchen ar ffydd yma wrth glywed yr efengil. Rhufeiniad 1:16. Cynnes nid oes arnaf gywilydd o fengil Cris. O blegyd beth. Gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu i'r Iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Mae yna nerth yma. Rhaid cael ffydd. Mae rhaid i'r ffydd fod yn achubol. Ffydd sydd yn rodd gan Dduw. Nawr, dyma'r beth i ni'n sôn amdano. Mae'r ffydd yma'n wahanol.
i grefydd. Mae e'n wahanol i gredu rhestr o athrawiaethau, neu i bwyso ar deimladau ni wedi brofi mewn rhyw gyfarfod emosiynol. Mae e'n fwy na hynny, mae e'n rodd. Nawr, Efesiau 2:8-9 yn dweud, cynnes trwy ras, yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw y Duw, nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Mae'n ddigon clir. Mae'r ffydd yma yn rodd. Dydy ddim yn cael ein hachub trwy weithredoedd. Trwy fod yn garedig, trwy fod yn neis, trwy fod yn grefyddol, trwy fynychu capel, trwy darllen y Beibl cant o weithiau bob dydd. Dyw hwnna ddim yn iachub neb. Mae'r ffydd yma yn rodd, felly chi wedi derbyn rhodd gan Dduw. Ac mae e'n ein galluogi ni gredu, ond hefyd i ymddiried mewn person. Dyma beth yw'r ffydd yma. A mae rhaid ni ofni nad yw'r ffydd yma dyn ni. Ond pa mae yna, mae'r ffydd yma yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw. Dyma sydd yn ganolog bob tro. Dyna beth ddylai'r Hen Testament fod wedi wneud. Wrth gweld yr aberth a gweld pwysigrwydd yr aberth, dylai llygad nhw fod wedi bod ar yr aberth. Wrth weld y gwaed yn llifo ar y gwaed, nid ar aberth neu waed neu grefydd neu seremoni, neu dod i'r capel neu gwisgo mewn ffordd arbennig, neu mynychu hyn a hyn o gyfarfodydd yr wythnos. Dim byd o'r fath. Mae'n rhaid i'n llygad ni fod ar yr un anfonwyd ef Iesu Grist. Ofnw nad yw ein ffydd ar hwn. Dyna be mae Paul yn dweud. O, gnewch yn siŵr eich bod chi'n pwyso ar Grist. Os nad yw ein ffydd yn credu a phwyso, ymddiried ynddo ef, yna beth sydd yn wir amdano ni, i ni'n golledig yn grefyddol, fod proffes. Ffydd yn y cyfan a ddywedir amdano. Hynny yw ffydd pwy yw Iesu Grist. Ydych chi'n credu mae mab Duw a ddaeth o'r nef i achub dyn. Mae'n fwy na mab Duw. I ni'n credu ac yn ymddiried mae fe yw mab Duw ac iddo fe ddod o'r nef i'r byd i achub pechaduriaid fel fi. Ffydd yng Nghrist Iesu a anwyd yn faban a ddaeth yn ddyn ac fe ddath i beth i'n cynrychioli ni. Gai ofyn i chi, ydych chi'n pwyso ar hwn? A oes ganwch chi ffydd yn yr addewid y byddai'n dod i ddelio gyda'ch pechod chi, yr hyn sydd yn ein cadw allan o'r nefoedd, yr hyn sydd wedi achosi'r gagendor rhyngom ni a Duw, yr hyn sydd yn peri ein bod wedi colli cymdeithas a Duw, nad ydyn ni'n adnabod ef, nad ydyn ni'n gallu glywed yn siarad â ni, ni ddim yn gallu ddeall yn siarad â ni, ni methu ddirnad o gwbl, a'r rheswm am hynny yw pechod sydd wedi achosi fe. Ydych chi'n credu fod Iesu Grist wedi dod i ddelio gyda pechod sydd wedi achosi'r holl broblemau yma. Ambell waith, ni'n gallu rhestru pechod sy'n achosi fi fod yn gas, dwyn, anfoesol, lladd, brifo. Mae hwnna'n sicr yn rhan ohono fe, ond y pechod i ni sôn amdano, mae wedi achosi nad ydyn ni bellach yn cael cymdeithas â Duw. Nad ydyn ni'n o'i deulu fe, mae yna gagendor fawr yng ni, i ni ddim yn gallu ddeall na'i ddirnad ddim eisiau ddeall na'i ddirnad Dyna be mae pechod, ond ydyn ni wedi dod i'r man lle ni'n credu ac yn pwyso ar hwn a ddaeth i ddelio gyda'n pechod. I ni'n credu hynny. Ffydd yn y ffaith i hwn ddioddef mwyn delio a'n pechod. Ydych chi'n credu hynny? Mae mor bwysig. Mae mor bwysig eich bod chi yn credu ac yn pwyso. Mae hwnna'n bwysig. Pwyso ymddiried yn hwn a ddaeth i ddioddef mwyn delio gyda fy mhechod. Sut nath hynny? Iddo fynd i'r groes. Ac yno ar y groes, y ffordd a ddawyd y byddai'n digwydd. Gafodd hyn i addo yn Genesis. A trwy gydol yr Hen Testament wedi cael ei addo, darllenwch chi Eseia, mae gair y mair. Ydych chi'n credu
Mae hwn a ddath a chyflawni y proffwydolaethau, ac fe aeth ac fe garlamodd yr holl ffordd trwy fywyd. Dyma oedd ei swydd fe ddath gafodd ei eni, fe nath dyfu fod yn ddyn a gweinidogeithi, ond roedd y gyd yn arwain at y groes, ac pan cafodd yr hoelion ei taro i'w ddwylo fe, i'w draed ar gwaith o'n i'w yslis, pan gollyngwyd y groes i'r ddaear ar y sgytwad a erchill yna, a'r holl boen yn siglo trwy gorffe, pan gafodd y goron i wasgu ar ei benne, ond mae hwnna'n ddigon, ond dyma'r gweitha, pan nath y tad, Duw y tad, arllwys uffen tragwyddol am ei holl blant ar yr arglwydd Iesu Grist, am dywyllwch, a pan nath ddioddef hynny, am ddioddef, fe ddioddefodd yr holl gosb yna arno ef ei hun, gai ofyn i chi hwn, a yw eich ffydd yn hwn? Achos os nad yw chi ddim yn Gristion. I chi'n grefyddol iawn falle. Ond i chi ddim yn Gristion yn ôl y Beibl. Ffydd yn y ffaith i'r Iesu, ddod i'r byd yma ac iddo fyw bywyd perffaith. A ydych chi'n credu i Iesu Grist fyw bywyd perffaith? Achos os ych chi ddim, y problem fawr dych chi. Achos does dim gobeith gyda chi fynd i'r nefoedd os na fi Iesu Grist byw bywyd perffaith. Achos mae'n amhosibl i ni fyw bywyd perffaith. Ond fe ddath Crist. Fe ddath arhodi ar y ddaear a fe gyflawnodd gyfraith yn berffaith. Ac fe wnaeth hyn yn ein lle ni ein mwyn ni. Ac felly mae mor bwysig bod ganddo ni ffydd bod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith ac wedi bodloni'r tad yn fy lle fi. A fod ei gyfiawnder yn gorchuddio ni'n llwyr. Ac felly pan mae'r tad yn edrych ar y Cristion, bod ni'n bechaduriaid, ond be mae'n gweld, dwi'n gweld ein pechod, mae'n gweld perfeithrwydd Crist. Mae hwnna'n gymaint o ryddhad yn diwe. I'r Cristion mae'n llawenhau. Mae'n meddwl, dwi ddim yn ddigon da, dwi ddim yn ddigon cryfyddol, dwi ddim wedi gwneud hyn, dwi ddim wedi gwneud llall. Mae hwnna'n wir, a ni'n gwybod hynny, ac feddwn ni'n edifar o hynny. Ond mae'r Cristion yn gwybod, ond dwi yng Nghrist, mae cyfiawnder Crist yn gorchuddio'r cyfan. Dyna fe unig obaith i. Mae perfeithrwydd Crist wedi fy ngorchuddio'n llwyr. Fydda'n amhosibl i ni geisio bodloni gofynion y tad trwy'n gweithredoedd crefyddol. Petawn ni'n aberthu mwy a mwy, petawn ni'n aberthu cant o anifeiliaid bob dydd, bydde fe ddim yn ddigon. Petawn ni'n cael tragwyddoldeb, bydde fe ddim yn ddigon. Petawn ni'n mynychu mwy a mwy o seremoniau, bydde ddim yn ddigon. Gallwn ni ddim fod yn fwy llym ym mhob un manylun. Mae yna lawer yn rhoi pwyslais fawr ar bob math o reolau ac yn anhapus os nad ych chi'n cadw nhw. A petawn ni'n cadw pob un reol posib sy'n bodloni 100,000 o bobl gwahanol, bydde fe dal ddim yn ddigon. Ond mae yna un wedi dod i wneud y cyfan yn fy lle. Fod Iesu Grist wedi darparu'r iachawdwriaeth gyflawn. Mae wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle. Mae wedi cymryd y gosb am bob un o fy mhechodau. Mae wedi dioddef ar y groes am bob un o fy mhechodau i. Mae ei waed wedi llifo fel ei fod yn golchi fy enaid yn wynach na'r eira. Mae wedi darparu'r cyfan. Byddwn ni'n ofalus, ble mae ein ffydd ni. Gofalwch nad yw eich ffydd yn pwyso ar Iesu Grist a ni. Ond nid yna'r broblem. Falle bod yna beryg fyna hefyd. Gofalwch ein bod yn llwyr bwyso ar fywyd, ar farwolaeth, ar atgyfodiad Iesu Grist ac ef yn unig ac yn llwyr. Nad ydw i hefyd yn pwyso ar beth ydw i a pwy ydw i a beth dwi wedi wneud a pa mor gryfyddol ydw i. Na, dydw i ddim eisiau dod yn agos at hynny. Mae'r rhaid i ni cael ffydd a phwyso ar Grist yn llwyr. Ffydd sydd yn mynd llaw yn llaw gydag edifeirwch. Dyma beth sy'n digwydd. Dyma ffordd ni'n gallu nabod A yw yn dod llaw yn llaw ag edifeirwch.
edifeirwch, bod na dagrau am ein pechodau, ac bod ni'n dod at droed y groes ac yn waglaw, ac bod ni'n flin am ein pechodau ac am ein crefydd ni, ac am ein gweithredoedd da ni, a bod ni'n dod at droed y gris ac yn dweud, o, Dduw, maddau i mi. Am fod mor falch a meddwl fy mod i'n ddigon da i dy blesio di. Ond nid falle dyna beth sy'n eisiau rhai ddod i'r man, a droed y groes, a chyffesu ein bod ni wedi pwyso ar y ffaith bod ni yn ddigon da hefyd. O, na fydd yna edifeirwch i weld. Ein bod ni'n casau, wedi troi o'n pechod. Yr hyn a hoeliodd Iesu Grist i'r groes. Ffydd sydd yn arwain at ffrwyth i'r edifeirwch yma. Dyma fel ni'n gallu gweld fe fi na weithredoedd yn dod. Ond ffrwyth edifeirwch o hwn, dyn ni ddim yn dibynnol ar rheini am iachawdwriaeth. Mae ein ffydd ni ar Grist. Ac fe fydd yr rhaini yn dangos hynny yn ei ffrwythau nhw. Dyn nhw ddim yn mynd i bwyso ar ei ffrwythau nhw. Maen nhw'n gwybod bod y ffrwythau yn dod o ganlyniad i'r hodd sydd wedi cael ei roed i ni. Ond mae yna gymaint wedi troi e ben i weired. O, fe welir prawf, y mywyd, yr uned difar sydd wedi dod at droed y groes. Fe welir sancteiddrwydd. Pam? Nawr maen nhw am fyw i ogoneddu Duw. Dyn nhw ddim yn trio byw yn sanctaidd mwyn ennill lle yn y nefoedd. Maen nhw'n byw bywyd sanctaidd nawr. Mae'r hedyn o fywyd wedi cael ei blannu yna. Maen nhw nawr am fyw i ogoneddu Duw, i ddweud diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Ond nid dyna ddisgrifiad o Cristion i chi. Dyna disgrifiad o Cristion yn deffro yn y bore. Dwi ddim yn meddwl sut allai berswadio pobl fy mod i'n dda. Sut fydrai berswadio Duw fy mod i'n dda? Na, dim byd o'r fath. Mae'r Cristion yn deffro yn y bore yn llawenhau mae Crist yw popeth iddo. Ond mae am fyw yn sanctaidd. Mae'n ofalus am popeth mae'n ei wneud pam, achos mae'n dechrau'r dydd o diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Ac mae'n para trwy'r dydd i fod. Fe ddyle fe. Ac felly be ni'n cael yn yr adnodau hyn yw ofnwn nad yw y ffydd a chibol yma gennym. Dyna beth sy'n rhaid ni ofni. Ofnwch nad yw hwnna na. Ofnwch, dydych chi ddim yn pwyso'r Grist. Dyna be mae'n am i ni weld. Achos roedd Paul a'r apostolion ac roedden nhw'n gweld a'r proffwydi, roedden nhw edrych ar eu cynulleidfa, oedden nhw'n gallu gweld yr wyt ti'n pwyso ar aberthu, yr wyt ti'n pwyso ar gwaed yr anifal yn llifo, yr wyt ti'n pwyso ar y seremonia, y molchi a glanhau, ond dwi ti ddim yn edrych at Dduw, dwi ti ddim yn edrych at Grist, ac felly ni'n gweld yn ein capeli efengylau, ni'n gweld proffes, ni'n gweld pob math o beth, ond be ni'n gweld bydolrwydd, pob math o bethau, ac ni'n gweld pobl yn mynd yn llawn ffys a ffwdan ac yn ferniadol am gadw pob math o bethau, ond crefydd yw hwnna. Ofnwch ofnwch. Ofnwch nad yw'r gwir ffydd yma gan ni. Yn olaf ac yn fyr, ofnwch y golled, gwrandewch ar hwn, ofnwn gan hynny, gan fod a ddewyd wedi adael i ni, i fyned mewn i'r orffwysfa ef. Rhag bod neb ohonoch yn dod i fod yn ôl neu dod yn fyr. Mae'r baich yma, chi gallu gweld yma'n pledio, ofnwch. O na fydd yna rai dal yma i ni glywed ni'n herio nhw, ofnwch, byddech chi bron iawn eisiau siglo nhw, a dweud, ydych chi wir wedi deall yr efengyl? Ofnwch na fyddwch chi'n cyrraedd y gorffwysfa. Mae yna ddewyd wedi roed i chi bod yna orffwysfa i ddod ac orffwysfa i fwynhau nawr. Ofnwch bod chi'n dod yn fyr. Does dim byd gwaith. Mae hwn mor bwysig. Ofnwch colli'r gorffwys a ddawyd gan Grist. O rhybuddir ni o hyn gan i lawer yn barod ddod yn fyr o'r fendith yma. Mae'n amlwg fod e'n broblem. Neu fydd y rhybydd ddim wedi bod. Mae'n real iawn. Bod yna lawer yn pwyso ar yr hyn nad yw yn gadarn. Bod yna lawer wedi adeiladu nid ar y graig Iesu Grist, ond ar y graig maen nhw'n meddwl o grefydd, o broffes, o emosiwn, o deimlad, o weithredoedd da,
o weithredoedd crefyddol. Maen nhw wedi adeiladu ar hynny. Mae yna lawer yn byw yn grefyddol. Hyd yn oed yn selog, maen nhw'n llawn hunan a balchder. Cymerwch ofal, ni'n darllen fan hyn, chwiliwch eich celonau. Nid yw Paul yn dweud hyn i wneud i ni amau. Sylwch hwnna. Dyw e ddim yn dweud hyn i siglo rhywun sydd wir wedi deall. Dyw e ddim am i ni amau, dyw hwnna ddim yn beth da, achos mae hwnna'n mynd yn groes i ffydd. Ac felly mae hwnna'n gwrthweud, ond dyw e ddim eisiau ni amau, ond i ni ofni amheuon. Dyna be mae am i ni fod. Mae Paul am i ni ofni amau. Mae'n rhyfedd yn dyw e. Rhybydd fel hyn yn neud i ni, mae'r baich yn dod o ofn anghrediniaeth. I ni ofni ein bod ni'n cwestiynu Iesu Grist a'i waith drosom. Ddylen ni fyth, ddyle'r Cristion byth cwestiynu'r hyn mae Iesu Grist wedi'n neud droson ni. Ac i ni beidio credu ei addewidion. Dychmygwch hyn. Bod ni'n cwestiynu na fydd Iesu Grist yn gwrthod yr un enaid a ddaw ato ef. Mae Iesu Grist wedi addo maddau pawb a ddaw ato ef. Mae wedi addo. Ofnwch bod chi'n amau hynny. Dyna'r naws i fan hyn. Mae am i ni ddal yn dyn ar yr arglwydd Iesu Grist a'i addewidion a chredu addewidion ac am orffwys sydd yno pan ni'n pwyso ar Grist a'i addewidion. Mae yna orffwysfa yma yn does, gorffwys i'r enaid yn sicr o ofn y bedd. Mae'r bedd yn le erchyll, mae'n le erchyll i'r Cristion. Mae'r bedd yn lle terfynol ond dyw i'r corff yn gnawdol, mae'n le trienus. Dwi ddim yn gallu meddwl am unrhyw le, dwi'n cysau fwy nag wrth lan bedd. Dwi ddim wedi mwynhau dim un, hyd yn oed os oes Cristion yn cael ei gladdu. Mae'n le trist. Ond i rywun sydd yn mynd i'r bedd heb Grist, ofnwch e. Ofnwch os chi'n pwyso ar grefydd ac ar weithredoedd. Ofnwch hyn, mae'r baich mor drwm gan yr apostol fan hyn. Achos mae'n dweud, os ych chi'n pwyso ar Grist, mae yna orffwys o ofn y bedd hyd yn oed. Mae yna orffwys i'r enaid o ofn y farn. Dyw'r enaid sydd yn pwyso ar Grist ddim yn mynd i ofni dydd y farn. Mae yna barchedig ofn, ond does dim cryndod yno, achos mae'n gwybod mae'n saff yng Nghrist. Ond mae'r apostol yn galw arno ni ofni. Ein bod ni'n bell o sain yr efengil. Gnewch yn siŵr bod chi byth yn bell o sain yr efengil. Mae angen i fod yn wastad wrth droed y groes. Lle sydd orau i'r Cristion fod? Y lle gorau i'r Cristion fod wrth droed y groes. Beth yw dyletswydd y capel sydd yn ffyddlon i bregethau'r efengil drwy'r amser? Achos dyna lle'r gorau i'r Cristion. Achos mae'r Cristion yn cofio, mae Crist yw popeth iddo. Dyna lle gorau. Ofnwch bod chi'n pwyso rhywbeth arall. Achos ar Grist ni'n pwyso. Drwy gydol bywyd, wrth i ni wynebu pa bynnag her siomedigaeth ein bod yno wrth droed y groes. Y lle gorau. Fel dwedodd Paul, byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Dyna'r naws sydd fan hyn. Iesu Grist yw popeth i mi mewn bywyd a marwolaeth. Does dim lle gwell i fod. Am le o orffwys. Am le o gadernid yn gwybod yng Nghrist os ni'n pwyso arno fe nad oes damnedigaeth. Mae hwnna'n amhosibl. Os yw'r enaid wedi dod at Grist a derbyn yr hodd o ffydd i bwyso a chredu ynddo ef yn unig, yna nid oes damnedigaeth byth. Fe fydd gorffwys i'r enaid tra'r y ddeiar wrth wynebu pob math o dreialon, ond hefyd fe ddaw dydd pan y bydd yr enaid yn camu i orffwys tragwyddol. Ac am le fydd y bedd wedyn. Dyna'r gobaith. Mae'n dristwch i ni sydd ar ôl. Ond i'r enaid mae'n camu i'r gorffwysfa tragwyddol. Mae'n gorffwys am dragwyddoldeb o frwydro a phechod. Mae'n orffwys tragwyddol o frwydro a Satan a'r byd. Mae'n orffwys tragwyddol yng nghwmni ein gwaredwr. Am a ddewid gadarn. Adnod 3, cynnes yr ydym ni, yr rhai a gredasom,
yn myned I mewn I orffwysfa, megis y diweddar ef. Mae yna orffwys, fel dywedodd yr Iesu, i'r sawl sydd yn pwyso ac yn credu yn Iesu Grist. Ble I chi arni? Sut broffes sydd ganddo chi? Dych chi'n chwarae crefydd? Oes na falchder, oes na hunan, oes na fydolrwydd, os oes unrhyw un o'r hynna yna, dim crefydd, gwir grefydd yw e. Ond os mae Iesu Grist yw popeth, yna mae yna orffwys i'r enaid, ofnwn gan hynny, gan fod addewid wedi adael I ni fyned I mewn I orffwysfa ef, rhag bod neb ohonoch yn debyg I fod yn ôl. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am yr hybuddion, ond o Dduw, yn diolch am yr atgoffa yma. I ni'n bwyso yn llwyr ar Iesu Grist. Gweithio yn ein plith. Arwain traed, arwain eneidiau at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac eiddiant yn hardwyd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni orffen ein gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 312. Oes modd I mi bechadu'r gwael, gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael, a'i droso fi dioddefodd loes, pan fi ef farw ar y groes. Rhyfeddol gariad 3-1, oedd agor dor I gadw dyn. 3-1-2, gwni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.